Usabonakala nangoku umzila womonakalo owabangelwa sisichotho. Iintsapho zashiyeka zizimpula zikalujaca emva kokuhlaselwa seso sichotho. Ezi voucher zemali ziza kuba luncedo kakhulu. Kuba bhetele ngokufika kwe-temporary shelters. Nazo ke nangona zingabuyiselanga imeko yethu njengesiqhelo kodwa siyancoma. Sisenaso kodwa isicelo sokuba umuntu okwazi usinceda ngasinceda. Ndivuya kakhulu ukuzofumana inkxaso ngoba lokho sijonge izinto ezizawuza kudala noko ingathi khange ithathe ixesha ngendlela ebesihlupheke ngakhona. Umonakalo mkhulu kakhulu. Ndicinga ubona uba le mali awuzoyilingana ncam kodwa uzoyenza umahluko. Abantu abakhubazekileyo abangenamakhaya kunye nabamakhaya ajongwe ngabantwana baza kufumana ingqwalasela. Instead of providing with food parcels, we also sought the idea to rather instead invest in a cash voucher system. And this is designed to give people back that little bit of dignity and also a bit of power to reintroduce the local community. Ukuthintela ezinye intlekele, lo mbutho weenkonzo zesisa unezinye izicwangciso. We started with the National Society, though, in Johannesburg, but this is something that, together with the National Society, we've started to cascade efforts to plant trees in communities like this. Kwasweleka abantu abangama-23 konzakala abanye abaliqela ngethuba lezo zichotho. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMathole.